Sorkar pen keduk kelak aphan akejoi pen Tarapung arat aphan sang kipiponpe kachojor-et aputhak pherangke amei kangni. Sonsi lakha 25 Nilip constituency Upper Tarapung lapen Lower Tarapung arat aphan sorkar pen FP sok Holdar Ramsing Kro aphan paklem toilo. Laso along Tarapung arat kedukdet apot achiklo jonvang ta Tarapung pen Dolamara an machine berdun bomlo. Sita Ramsing Kro kachomatha abang receipt ta pipe lapen sang sitame dun pader muchotte longdunde abatai dopik anlo lapen ahut penke sang piji pupo vangnak titi asang jor chonghudet titi pu pen Tarapung BJP local committee atum pen FP sok ke Ramsing Kro aphan ke pilonglelo lapen paklem longlelo athe Ramsing Kro ke Nilip amonit ta kalilo. Duar Bagori amonit binonglo, la-an chot kalisi nelitum local committee aphan sitame abatai batai nongno nangkejo lapen rat aphan aduk kanghoi pen ajoksi pini niphai 13 Paipai achiklo 2024 arni pherangke amei kangni ponlo. Lasi non kikhibom MAC Pobitro Rongpi aphan pherangke amei FP sok Holdar Ramsing Kro aphan license ingthanvek nangji pusi local committee BJP ahin pen akehai Pobitro Rongpi aphan choningri angton alamthe pen le arjupon ik sinang. Nilip pen nelitum apherangke Longram Hanse nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. To pini dak Upper Tarapung PS along dak Khorsing Lekthe arong along pini nelitum labangso achatai along press meet kangni nangkok, mate kedo nangkok press meet kangni alamthe lalo. Si pini aphrangsi lake social la media hoi atum aphan seme nelihin pen akero pilo. Alanglitum dak nelitum kehang pen alangtum nangkachetongdun apot nelihin pen suri suri akero pilo. Lasi pini nelitum bikhekkoi dak press meet kangni nangkok alamthe lake kedamtang hithi rui ruini aphrang pen Tarapung along FP sok asang alam ke aputhak penang an arat atum inut inut pen alam klanglo. Lasi kadokave arlok along kechisorsar sei mate kachipu sei alam klanglo. Laso aputhak kapangsamji mate kachingvaiji aphan nelitum mei chehanglo. Laso angbong si pini nelitum dak press meet ingnilo. Lasi nelitum kangni nangkok alamthe abang lalo. Alanglitum laso asang kedamtang apor an seme nelitum arlok along penang kechokche dolo sitame nelitum pusi langdun ingsamdunri pen mate ingsamjin pen si nelitum pu chepakeng bomlo. Sitame non adhu-an abang alangli Ramsing Kro alangli sitame asap o keklem par mate akechokche dokok ajoine si pini nelitum press meet ingni nangkoklo. Lasi alangli rat along kipi nangji apaipo ateng pen kipipedet sang kejor pu alam ke keklang pen ajok. Lasi laso asang akejor chiklo jonni anbak alangli pipedetlo. Lapen pi pen sitame puthot angsong pen a-report ateng pen pute dak kelongle si 50% si longledetlo. Lasi laso aputhak rat kahuri sei along nelitum PS along pen neli president hoi lapen arlok isi along seme thekthedet ta Gaonbura hoi association, Gaonbura association along seme president hoi pen neli press meet kangni ke lalo. Arlok along kemesenji aphan, nat nat lahin lahin ning chingsamji aphan. Lasi pini nelitum achatai along ladak nelitum kang keningje nangkok ke alangli sang kechojor aputhak point isi lo. Lapen point hini angbong along abang ke alangli isi akechokche abang ke lalo. Kedamtang asang along nelitum local committee aphan klem kechokche along aputhak. Athe local committee atum dak penang amonit atum akacherap do, local committee atum si sang kechojordun, lapen local committee atum dak BJP along keklemdun worker atum si sang kepanglim mate sang kechojor-et pu alam ke keklang along abang. Lasi nelitum lamklar kipi kangtung. Lasi nelitum dak thangnat akacherapdun ave. Lapen nelitum laso along sang kechojordun pu pini nelitum chethekdun longle. Lasi laso along abang nangli la kadokave arat atum aphan sitame neli ahin pen lam klarpilo. Lasi alangli akechokche la local committee atum aphan sitame lam karbok pondet lapen akechokche adai kipi kedokok pen ajok neli ahin pen alangliphan aphrang kedamtang hithi angbong sitame warning pilo. Lasi laso angbong pen lam klar chipi tu pu sitame alangli ahin pen lam klar chipi bedetlo. Suppose pini nelitum rat aphan lam klar kipi kangtung lalo. Lapen isi apoint abang ke alangli rat akehang ijo alamthe ta rat along sitame nelitum hoi pen sitame a support kedodun nangkok mate pini lam kepaklang dak nangkok abang ke alangli non abang ke Nilip pen dak mate Tarapung ahavar pen alangli Duarbagori along dokoklo. Laso kedo pen alangli klembom sitame kedamtang an abang ke nelitum approve longle lapen alangphan thang adai pimo ave masi nelitum pu pekeng bomlo. Laso pen ajok non abang ke alangli ID pen danglok, document pen danglok, kadokave along sitame alangli Duarbagori along si kadokave chiklem-et pen alangli Duarbagori amonit pinak apotsi rat atum abang dak nelitum local amonit nangji pu akehangjo along apotsi nelitum tame laso aphuthak si pini press meet ingnilo. Lasi ahoklo, rat atum akaningje along sitame la kadokave kechokche along sitame nelitum lang tarlip dunlo, lapen nelitum munthi dunsi nelitum pini laso amei along nelitum isi son son ni penang atum pen chingki chethanlo. Lasi non abang ke nelitum hoi pen klardak alam kepi kangtung lalo, neli ahin pen kaningje kangtung ke. Lasi alangli kadokave apoint aphuthak nelitum karju lapen alangliphan warning kepi angbong sitame alangli lam klar kechipi bedet pen ajok alangliphan sitame adai do asonsi nelitum tin pon nangkoklo, lapen alangphan akoi pi pon nangkoklo. Laso akoi kepi along pen abang ke nelitum abang ke pini kacherai pon abang ke lalo. Alangliphan abang ke kepesang kokji lapen akaprek si kelar lar plot nangji pusonsi nelitum ahin pen klardak alam keklarlo. Lasi non abang ke AP sop abang ke la nelitum kangvai thuji a candidate pini netik angbong abang ke akaprek along sitame, akaprek abang sitame, akabadu along sitame, akaprek alam abang nangklangkledetji aphan. Lasi akimi kangvaiji aphan si nelitum ahin pen cherai ponlo. Lasi nelitum ahin pen pini klardak rat aphan pachini abang ke, ram pen abang ke, la AP sop along abang ke peklem longlelo. Athe alangli mo pen nelitum ahin pen klardak alam lalo. Sonthom apoint pensi alangliphan pisun ponlo. Lasi angsong along kedo MEC sir pen danglok, la kadokave akethe keding atum sitame laso along, nanglitum sitame munthi pen nelitum along, Tarapung akeduk kesung rat atum akepo along kemesenji aphan nangkacherapdunji aphansi neli ahin pen choningrilo. Athe dak rat atum keningje akoi kepi along pen non abang ke ahok asonsi plangdetlo. Athe alangli kadokave adai alam monit atum hangjo along sitame thangnat kachethak kavedet lapen lam klar kachepi kavedet pen ajok nelitum abang sitame non abang ke rat along abe kedun asonsi dun nangkoklo. Laso apotsi nelitum hoi pen alangphan kepasun kangtung lapen alangliphan kelang selet lapu kali. Bonsita alangli akeklem kechokche rat atum a nelitum along a report pen nelitum kelangdun tarli pen, so report kelong ateng pensi pini nelitum press meet ingni nangkoklo. Lasi ahoklo, alangli sonthom apoint kechokche pensi pini alangliphan kepesangji mate kelar phitji aphansi nelitum cherai ponlo. Athe sonthom apoint ke mo pen nelitum chethan ponlo. Isi ke alangli sang kachojor alam ke aphuthaklo, lapen ison apoint abang ke alangli dak Tarapung ahavar along pen mate Nilip angkang along pen, Nilip a constituency along pen alangli dak thangnat a document sitame dak avedetlo, alangli Duarbagori amonit asonsi cheplangdetlo. Lapen eson abang ke so sang alam ke along pen nelitum local committee aphan BJP aphan nongno kepi lake neli ahin pen kroikre apotsi alangliphan abang ke laso nongno abang ke pipedet nangji. Apotsi alangli laso nongno kepi along sitame neli ahin pen lam klar chipi tu pu alangliphan karju mate alam hoi kepi along sitame alangli lam klar kechipipedet aphuthak apotsi lason thom point penlo. Athe alangli keklem kedam la kadokave kechokche dolo sitame nelitum ingsai dunlo lapen milai dunlo, sitame lason thom apoint along pen alangli kechokche aphuthaksi pini nelitum so press meet along pen klardak alam pen rat achatai along nelitum kaningje mate kethan nangkok alam theke lahenlo. Klar kachipiji apor ta nelitum pilo. Lapen kadokave arat hangjo along tame nelitum chingki chethan bomlo, tame alangli ahin pen thangnat alam avedet apotsi alangliphan seme pini apor abang nelitum amei along pen pisu nangkoklo. Lapen alangli seme kedamtang apor nelitum athengno seme lam alangli hoi pen kaningje alam seme nelitum along dokok apotsi alangliphan pisuntuk seme nelitum aphan alangli seme adai nangpi umui kosonsi nelitum jongpon ingtung. Athe kedamtang apor alangli pulo, nelitum aphan si kadokave arpu nangpilo. Athe neli ke klemklelo. Lasi nanglitum akaprek aphan ingvai noi pu alam sitame do. Laso pen ajok nelitum seme alangliphan si peklem toi bomlo, sitame pini an abangke rat aphan along, rat atum ahin pen kechokche a-report nelitum along aphan nanglerok apotsi pini laso ano ahut abangke alangliphan seme pisun pon nangkok. Ta neli nanglitum aphan arjulang, mane laso kedamtang laso non kelong bom asang along, mane keber tang a-receipt pipedet titi lapen sang tame lin phok along ne adim lin phli lin thom pichot ti pu la ko-an ahok lo nangli pen thanji ma? Lake ahok lo nangli karju alam, lasi laso receipt abangke nelitum aphan LAMPS a-secretary ahoi pen, mate angsong alam pen ateng, kachini ateng pute, klardak alam nelitum aphan nangkethan ateng pute, alangli receipt pivek nangji. Sitame dak Tarapung along abangke kedamtang an asang aron seme badu an tame receipt abang pipe. Alangli dak paberpo, a-receipt chepon-et, lasi badu an tame receipt pipe, lasi laso aputhak abangke alangli ahok, lake dak abangke nelitum badu tame receipt longle, lasi non kevangji apor abangke badu abang puleme klem sita la abangke nelitum ahin pen tame thot pini se pen tame klardak alam lo. Lasi angsong pen aron ateng kipi nangji, lapen keklem nangji an abangke neli hoi pen, mate rong asar hoi, lapen local committee dak Upper Tarapung president hoi pen abangke, la kechokche along an abangke, neli ahin pen abangke, alangli badu le klem seme, akemeji aphan, lapen rat aphan, keklem pameji aphan, aron ateng pen keklemji aphansi ingtung, lasi alangli kedamtang an abangke ahok nangli karju alam, la receipt abangke bangphutin tame longle. Lapen non nanglitum keklem, non kepaklem ponji a-candidate nanglitum kachingvai pon thumi do ma? Pini abangke, laso aputhak abangke, nelitum abangke, la kevang, laso non kevangji kepaklemji akimi a-candidate abangke, pini amat ke nelitum jongpon phit kethelang. Sitame non abangke nelitum akaprek abangke pupu tame nelitum a-candidate abangke nangkokpo. Lasi neli ahin pen kachiningri ke lalo, rat aphan kachechak un, lapen rat aphan mesen pen klem kethek abangphu. Lake non rat pen chingvai nangji, lapen keklem abangphu sitame methang aning ahang pen rat aphan akachematha abangphu asonsi klem nangji. Athe methang ale aphan chot abangke ali ta nangji, kosonsi neli ahin pen pu ingtung. Athe non kedamtang ason rat atum akeduk kesung chingjinso meme. Athe Tarapung arlok dak Tarapung pen Dolamara an kedam po dampo damnak. Lin pho vet asang pen arnisi chepamam pen long amde pute, ko-an akeduk, athe kedam kevang keduk arve ar-e, kadokave do. Laso apotsi lahai akesung pen abangke paphu bida nangji badu le klem seta. Lasi non alangliphan kepasun nangkok sitame, laso haihui a-cause pen jok alangli ta sun nanglo. Lasi alangliphan kipu thekchot labang kali ta nangji. Aphi kevangji an sitame, akimi aphansi klem nangji. Lalo. Borlangso Sar-e Tisso arong arat atum thurpaksi tovar kachepan pon asai keklem pon. Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Borlangso Sar-e Tisso arong arat atum thurpaksi kedamtang Paipai niphai 10 arni methang arong atovar kacheselam pon. Alanglitum kachethan pon ateng pulo tangte alanglitum arong ningkan 50 ta dolo. Sita sorkar atum tovar aputhak thangnat kerap pon avelang. Election aphrang aphrang ahut lote non kachari bom BJP asorkar atum ta election nangpahai non haidet lote tovar nangselam pipo pu kechechak onglo, sita haidet aphi ingsamri titi pusi lamthe chepaklang pon. Bonta Borlangso Borpung arat atum ke kaike si kachehelap nang. Keso ke-un-e kachepon punon hithi borva bepar beha kachoklem pusita laso tovar lo. Tovar kememe ajok penang an akesung chetong nanglo. Lasi prapjin pen Chokihola pen Borlangso Borpung Tarapung atovar nangselam pivek nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council KAAC mate Team Karbi Anglong aphan Sar-et Tisso arong arat atum pen choningri pon. Lasi angton pen alam alanglitum pen le arju pon lonang. Nilip pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Pini nanglitum labangso tovar kacheselam bomsi thek pon longlo. Si nanglitum labangso arong kedo ke ningkan ko-an pen tong kedo tanglo ne di ho? Ladak nelitum Borlongso Sar-et Tisso arong ke ningkan phokep lo sa. Tame sorkar pen nanglitum aphan kopine ke-ap dolo ma tovar aputhak abang ke? La tovar aputhak ke avelang bon sir, mane neli la ningkan phokep lo dak nelitum Sar-et Tisso arong ke sitame nonpu arni ta labangso tovar nangke-otji puke arjulong bom sir, nonpu ta lapusi nelitum rong pensi klem bom la. Borpung Tarpung atovar aphan arleng kethe atum ba sorkar so bonaipo pusi aphong aphong long-e ke-e aphong phongni phongthom dolo, lasi laso aputhak nanglitum ko-an chihok lapen ko-an chihoklo? Oh, nelitum labang ke nong-e somlo. Borpung Borlongso kedam kevang atovar Delong ta nangdonpipo lapen tovar sitame nangbonaipo pu ko-an nelitum la Borpung Borlongso arat ke nelitum ko-an ne ning aronglo. Sitame nonpu arni sitame lapusi nelitum methang methang si arong aron pensi lapu chiklem bomlang pusi dam bomlo. Tangte la election nangle pu dokdok ahut la campaign kevang vang ahut nanglitum aphan kopisi kechak pi kangkang la? La campaign kevang ke lapu la nangkechak kang abang ke la Borpung Borlongso labangso tovar nangbonaipipo, anpar abang ke current nangpipo, lapusonsi nangchak kangkanglo, lapusi nelitum ta vote tame pusi pidun bomlo, pahaidun bomlo. Non abang ke current ta ave lapen tovar sitame selamle, lasonlo bodi? Lasonsi theklonglo non jong ke. Tangte non kevangji nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council ma tangte Team Karbi Anglong aphan kopisi kachiningri kangtunglo? Nelitum kachiningri kangtung ke lalo, je nelitum la tovar aputhak abang lapen Delong abang ke prapjin pen nangselam pite pulo, mane la Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan sitame nelitum kachiningri dam abang ke lalo. Athe nelitum sodet un-edet pulote nelitum hospital sitame ketebokhet ave lapen la tovar kave ajoine phan pen kechepon lason ta do, lasi nelitum kesung thektik, lasi laso tovar abang ke prapjin pen nangklempi asonte lapu ason jalo yo. Sorkar pen labangso tovar selam aphan pini pini lapu nangpi do ma, mate nanglitum methang ajakong pensi lapu chiklem bomlo? Ave, labang ke nelitum methang ajakong pensi pu, mane sa so kejun aphan ta pen pu pharo isi, edon pen pu pharo isi chirungpo, lapusonsi nelitum sa kejun pen aphan ta lasonsi nelitum chepathikpo. Tangte kedamtang arni Borpung lapen dak Chokihola an kevang kedam atovar selam ponpo pusi long-e block office adung along som ponlo, lasi labangso aputhak nanglitum ko-an ning thelo, klem ponji pu ning the do ma? Klem ponji ason nama, nangning, mane nanglitum ning kethe do ma? Klem ponji pu ke nelitum ning kethe ke dolo. Sita nonpu arni ta lapusi do bomlang, ingsamri bomlang. Klem ponpo pusi alanglitum la Autonomous Council atum sitame ningje ponlo, sitame nonpu arni tame lapusi ingsamri ason la. Dak nanglitum arong amen abang ke kopilo? Dak ke nelitum ke Borlongso Sar-et Tisso arong lo. Nangmen? Neli men Robinson Tisso. Election det pen arleng kethe atum nangkahumri vang nangpon? Election det ke vangvelo. La election aphrang aphrang chotlo. Lasonsi Lakhai 25 Nilip constituency keparlo GP arlok Longki Hanse arong along non puta kemesen osomar lo kecharli ahem kave pen ajok penang an lo kecharli asomar atum lapen api apo atum akesung chetong nang. Lasonsi non kachari bom BJP asorkar atum mei meeting along kaningje pon alam Karbi Anglong arlo ke development mate kachingthur amo Karbi Anglong arlo ke le-etlo mate chingthur-etlo puke kaiketa ningjepon. Bonta pini arni anke rat athengno kachingthur amo lelele ke klanghamlo. Lasonsi labangso lo kecharli ahem along boundary wall kave pen ajok lo kecharli ahem bi chainong aroi asonsi pamandet. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council Karbi Anglong arat ning kachethepik akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Education in-charge Richard Tokbi aphan kerapvekji aphan hadak kedo prong rat atum pen kachiningri padikrimlo pusi nelitum apherangke Longram Hanse aphan birta nangpale. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Oh, neli ahin pen kepudun ke pu helo. Chepon tovar along kepaprap aphan sar atum along ako kethe keding along choningri te kene longji ma puti. Laso school ke kedo abang ke ani dingpiklo, bonsita non laso dak school a kavedet system si herilo.